A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-hnyangx yie zorqv yie hnyouv bun Ziouv. Ih hnoi hnyouv gengh maiv njien-youh, weic zuqc yie gan lorz Ziouv nyei eix, yie cingx haih hiuv Ziouv laengz nyei waac. Ziouv aac, yie zorqv an jienv yie hnyouv, cingx daaih maiv zouv zuiz dorngc Ziouv. Tov Ziouv koi yie nyei m'zing nqoi daaih, bun yie haih mangc buatc Ziouv nyei hnamv. Ging-Sou yiem Singx Nzung 119, Ziouv nyei waac yie zorqv hietv jienv hnyouv. Ziux yie fei fangx lungh hnoi taux hmuangx, weic zuqc yie hnamv Ziouv nyei zien doz. Cing-nzengc se dongh Ziouv ganh nyei mbuox, bun yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv, bun yie nyei m'zing kungx mangc cing-nzengc, yie maengc cingx daaih hnangv Ziouv cing-nzengc. Baengh hnoi mienh muoz-doic, gengh nyei laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh bun ziangh hoc mbuo aengx duqv buangh doic. Orqc, yie se a'hneiv haic gengh nyei haih zuov jienv lomh nzoih nyei daaih buangh doic. Nor ih hnoi benx daauh hnoi se benx naaiv norm hnyangx nyei siang-hnyangx, siang-hnyangx nyei daauh nzunc dongh wuov mbuo daaih buangh doic. Nor se gorngv mbuo gorngv taux siang-hnyangx nor, gauh camv maaih deix mbuo hnamv taux wuov mbuo nyei siang-hnyangx orqc. Mbuo Iu-Mienh nyei siang-hnyangx doix yiem wuov Jauv-Zei Guoqv nyei siang-hnyangx, Zong-Guoqv nyei siang-hnyangx. Nor orqc, Taiv deic nyei siang-hnyangx yaac aengx ganh norm hnoi ganh norm hlaax mi'aqv. Nor mv baac yie gorngv taux siang-hnyangx nor se naaiv dongh wuov lungh ndiev ninh mbuo longc wuov hnyangx wuov orqc, dongh wuov hnyangx nyei nzaangc yaac tiuv mi'aqv, bieqc siang-hnyangx naaiv orqc. Nor yie hnamv gorngv, ih hnyangx naaiv mbuo lomh nzoih daaih yiem naaiv yietc norm leiz-baaix, mbuo maaih nzunc maaih ziangh hoc zuqc nyei mbuo yiem naaiv. Nor jiex daaih yie duqv dorh ziex ziex dauh fin-saeng njaaux nyei zunh doz njaaux Ging-Sou longx horpc dorh daaih bun mbuo lomh nzoih muangx. Nor mv baac ih zanc laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, maaih ziex dauh wuov fin-saeng ninh mbuo yaac duqv bungx cuotv yiem wuov YouTube, orqc yaac duqv bungx cuotv yiem wuov Facebook. Nor mienh muoz-doic yaac haih duqv haiz ninh mbuo nyei waac gengh nyei longx haic orqc. Hnangv naaiv nor orqc, mienh muoz-doic, jiex naaiv mingh nor yie oix caux jienv meih mbuo lomh nzoih nyei daaih doqc, lomh nzoih nyei daaih mangc Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Nor maaih deix nor mbuo hnamv taux wuov houx-dauh orqc, dorh naaiv norm houx-dauh daaih njaaux, hnangv a'leiz gorngv hnamv naaiv norm houx-dauh daaih njaaux, fai maaih deix yaac oix njaaux gorngv taux wuov fongc horc nyei jauv, fai maaih deix yaac oix gorngv taux qiex jiez nyei jauv. Nor yie hnamv daaih naaiv yaac maaih ziex ziex dauh fin-saeng gorngv taux njaaux taux orqc. Yie doqc Ging-Sou naaic yie doqc mingh hietv buonv jiex hietv buonv. Nor gorngv mbuo doqc mingh hietv buonv hietv buonv naaic, nyungc-nyungc houx-dauh fai nyungc-nyungc dongh mbuo qiemx zuqc naaiv yiem jienv naaiv aqv. Mv baac orqc, se gorngv mbuo kungx zorqv yietc yiemc Ging-Sou diqv dien daaih daaih borqv daaih daaih borqv nor, maaih deix mbuo piatv mv duqv doqc nzengc hietv buonv Ging-Sou liuz, maaih ziex nzunc nor mbuo bieqc hnyouv dorngc caux Ziouv Tin-Hungh nyei waac orqc. Weic naaiv nor yie hnamv gorngv, hnangv naaic yie oix dorh haaix buonv Ging-Sou daaih caux jienv mienh muoz-doic doqc ni, weic zuqc wuov buonv-buonv Ging-Sou se za'gengh nyei tengx mbuo camv haic, za'gengh nyei lamh longc haic, maiv haih buonv gorngv mv haih njaaux mbuo fai mv guen caux mbuo nyei maengc. 66 buonv Ging-Sou naaiv, doqc doqc Ging-Sou se gengh nyei maaih lamh longc haic. Nor yiem wuov loz-ngaengc waac yaac longx haic, yiem siang-ngaengc waac yaac longx haic. Yie zungv dingc hnyouv mv duqv gorngv oix jiez gorn longc haaix buonv Ging-Sou daaih caux jienv mienh muoz-doic doqc, caux jienv mienh muoz-doic hoqc yiem naaiv. Orqc, daux gaux camv nyei nor, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Naaiv deix camv yie doqc taux Maako Sou. Naaiv zinh ndaangc yie doqc naaiv yie mangc jienv doqc, doqc yietc zaang jiex yietc zaang yietc zaang. Mv baac ih zanc naaiv yie doqc yietc zaang hietc yiemc mingh hietc yiemc mangc jienv mingh. mangc gaax wuov Ziouv Tin-Hungh nyei waac hnangv haaix nor njaaux, yaac oix hiuv ndo jienv mingh oix yietc yiemc naaic zungv maaih ziex nyungc njaaux mbuo. Joux waac dorh daaih porv mengh nor, hietc liuz mbuo nyei maengc mv baac mbuo wuov doqc Maako Sou mv ziangx beic. Orqc, Maako Sou se benx yietc buonv dongh wuov gorngv taux Ziouv Yesu zoux nyei jauv. Nor Maako Sou naaiv se 16 zaang hnangv, hnangv nyei. Orqc, mangc gaax ih hnyangx mbuo haih lomh nzoih nyei mangc naaiv Maako Sou mingh duqv ziangx nyei fai orqc. Ih hnoi nyei mbuo oix doqc nyei se lomh nzoih daaih mangc yiem wuov Maako Sou da'yietv zaang, mbuo doqc yiem da'yietv mingh taux wuov da'betv wuov yiemc ndaangc orqc. Liuz dangh mbuo lomh nzoih daaih mangc. Yesu dorh benx baamh mienh, zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Giduc. Goiv hnyouv buangh zuiz zipv Ziouv, goiv hnyouv buangh zuiz zipv Ziouv, kuv fienx se Ziouv njoux mbuo zuiz-mienh. Se gorngv meih longc nzuih-nyiemv yaac longc hnyouv sienx Yesu daaih mingh, da'faam hnoi ninh nangh daaih, da'faam hnoi ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux, duqv yietc liuz maengc. Goiv hnyouv, goiv hnyouv buangh zuiz, goiv hnyouv, goiv hnyouv zipv Ziouv, haaix dauh hnyouv Ziouv, wuov dauh duqv njoux. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, haaix dauh. Dongh wuov mbuo oix doqc nor, mbuo daaih mangc deix dien gaax gorngv se wuov Maako naaiv ninh benx haaix dauh nor orqc. Maako ninh se benx dauh mienh lunx mienh, liuz ninh mv zeiz gorngv maaih mengh maaih hoc nyei mienh. Ninh duqv caux jienv Baulo fin-saeng mbuo mingh zunh kuv fienx, ninh mbuo mv duqv gorngv taux ninh nyei mbuox weic zuqc ninh se benx dauh dongh wuov mingh tengx jienv wuov deix hnangv. Orqc, fai mingh tengx bienh ga'naaiv mbuo yaac mv hiuv. Maaih mengh maaih hoc ninh mbuo mv gorngv ninh nyei mbuox orqc, ninh mingh tengx wuov deix bun ga'naaiv hnangv fai nor orqc. Mv baac nor, gaax ninh mbuo juangc jienv mingh, mingh gau nor ninh tiuv hnyouv mingh ganh bung, liuz zoux bun wuov Baulo fin-saeng maiv a'hneiv ninh. Da'nyeic nzunc Baulo fin-saeng mbuo aengx mingh nor, Baulo fin-saeng gorngv maiv dorh ninh mingh aqv. Orqc, mv baac nqa'haav mbuo hiuv nyei gorngv Maako naaiv orqc, ninh benx dauh dongh wuov Baulo oix buangh ninh, orqc, hnamv ninh, mbuox jiu-baang gorngv se gunv bungx hnyouv naaiv Maako naaiv dauh mienh lunx mienh. Liuz Bide yaac heuc ninh gorngv se benx ninh nyei lingh wuonh nyei dorn. Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mbuo buatc gorngv se maiv gunv ninh mv maaih mengh mv maaih hoc nyei, mv baac Ziouv Tin-Hungh longc ninh fiev naaiv Ging-Sou. Naaiv norm Maako Sou hnangv nyei, se gorngv mbuo beiv mangc biei buonv gorngv taux wuov Ziouv Yesu nyei jauv, maaih Matv^taai, Maako, Lugaa, Yo^han. Beiv mangc norm Maako naaiv nor hnangv jiex ninh fiev nyei naaic, ninh fiev gorngv taux Ziouv Yesu zoux nyei jauv gauh camv Ziouv Yesu gorngv nyei jauv. Naaiv ninh fiev liemh zeih hnangv naaiv Ziouv Yesu jiex wuov mingh liuz, liemh zeih hnangv naaiv Ziouv Yesu zoux baengc liuz, liemh zeih hnangv naaiv, liemh zeih, liemh zeih, liemh zeih. Naaiv se orqc mienh lunx mienh aqv. Yie mbuox nyei doic, mbuox nyei nziex gorngv ih zanc yie zieqv duqv yie gox jienv daaih aqv. Nor hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic mbuo zuqc hoqc Ging-Sou mv lauh nor, liuz zanc nzuonx Ziouv Tin-Hungh nyei biauv aqv. Nor weic naaiv mbuo zuqc lomh nzoih nyei daaih hoqc Ging-Sou, mienh lunx mienh aengx borqv jienv Ziouv nyei gong zoux. Hnangv Maako orqc, ninh mv maaih mengh mv maaih hoc. Mbuo mv dungx hnamv gorngv yie mv duqv doqc jiex sou, yie mv maaih dauh hiuv, yie wuov jiu-baang yie mv duqv benx fin-saeng, fai yie mv duqv benx mienh gox mienh. Ziouv Tin-Hungh haih longc mbuo duqv. Se gorngv mbuo bun Ziouv longc, naaiv Maako orqc, ninh hnamv Ziouv, ninh duqv maaih qangx hoqc Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, ninh hnamv mbuo, ninh yaac fiev naaiv Ging-Sou bun Ziouv nyei Singx Lingh dorh ninh fiev orqc. Ninh gorngv Ziouv Yesu gorngv taux kuv fienx nyei jauv, yaac gorngv taux Ziouv Yesu daic mingh aengx nangh daaih, yaac nqa'haav yaac Ziouv Yesu faaux lungh fai Ziouv Yesu nzuonx Zaangc Diex nyei biauv wuov. Nor orqc, hnangv naaic nor, dangh mbuo lomh nzoih daaih doqc naaiv Maako Sou da'yietv zaang da'yietv mingh taux da'betv oc. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, duqv taux Tin-Hungh, yaac duqv siang-maengc. Ziouv aac, Ziouv aac, yie tov, yie se zuiz-mienh, tov Ziouv buangh zuiz. Sienx Ziouv maiv zuqc dingc zuiz. Sienx Ziouv maiv zuqc dingc zuiz, duqv maaih maaih baengh orn caux Ziouv horpc hnyouv, yie zungv maaih nyei kuv fienx. Maako Sou da'yietv zaang. Tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han zunh douz. Da'yietv, Tin-Hungh nyei Dorn, Yesu Giduc nyei kuv fienx hnangv naaiv nor jiez gorn. Douc waac mienh I^saa^yaa fiev jienv, Tin-Hungh gorngv, Mangc maah! Yie oix paaiv yie nyei douc fienx mienh mingh ndaangc liuc leiz meih nyei jauv. Maaih laanh mienh yiem deic-bung-huaang heuc jienv gorngv, Oix zuqc liuc leiz Ziouv nyei jauv. Ninh nyei jauv oix zuqc koi zaqc nyei. Yo^han daaih yiem deic-bung-huaang tengx mienh jiex wuom nyei leiz yaac zunh douz gorngv, Oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Jiex wuom nyei leiz, Tin-Hungh ziouc guangc meih mbuo nyei zuiz. Yiem Yu^ndaa Deic caux Ye^lu^saa^lem Zingh nyei mienh camv cuotv mingh muangx Yo^han. Ninh mbuo nyiemc ninh mbuo nyei zuiz. Yo^han ziouc yiem wuov Jor^ndaen Ndaaih tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Yo^han zuqv nyei lui-houx longc lorh tor biei ndaatv daaih, yaac longc ndopv-hlaang sai jienv jaaiv. Ninh nyanc nyei ga'naaiv se jopv-nyeic caux lomc nyei mueiz-dorngh. Ninh zunh mbuox mienh, Yie daaih ndaangc, maaih dauh nqa'haav daaih, wuov dauh gauh hlo yie. Yie liemh maiv puix ndoqv njiec tengx ninh jaiv hei hlaang. Yie longc wuom tengx meih mbuo jiex leiz, mv baac ninh oix longc Singx Lingh tengx meih mbuo jiex leiz. Yesu dongh benx baamh mienh, zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Giduc. Goiv hnyouv buangh zuiz zipv Ziouv, goiv hnyouv buangh zuiz zipv Ziouv, kuv fienx se Ziouv njoux mbuo zuiz-mienh. Se gorngv meih longc nzuih-nyiemv yaac longc hnyouv sienx Yesu daaih mingh, da'faam hnoi ninh nangh daaih, da'faam hnoi ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux, duqv yietc liuz maengc. Dongh wuov mbuo lomh nzoih nyei daaih mangc Ziouv nyei waac nor, mbuo lomh nzoih daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo orqc. Yie mbuo nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ziouv Tin-Hungh dongh wuov hlo hlang joux dauh Ziouv. Ziouv aac, Ziouv yaac benx yie mbuo nyei Die. Laengz zingh Ziouv, Ziouv Tin-Hungh bun Ziouv nyei waac bun yie mbuo, bun yie mbuo haih hoqc hiuv duqv yie mbuo nyei naaiv dauh Zaangc Diex, yaac bun yie mbuo haih hiuv duqv gorngv yie mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor yiem naaiv norm maengc. Tov Ziouv Tin-Hungh ih hnoi koi yie mbuo nyei hnyouv, koi yie mbuo nyei m'normh, bun yie mbuo muangx liuz yie mbuo haih bieqc hnyouv. Yaac tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie gorngv nyei joux joux waac bun Singx Lingh dorh. Ziouv aac, yie mbuo mv daan oix muangx hnangv, mv baac yie mbuo oix bun Ziouv Tin-Hungh nyei waac ziangh jienv yiem yie mbuo nyei maengc, bun Ziouv nyei waac zoux ziangx yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo haih zuangv Ziouv Yesu camv jienv faaux, liuz bun yie mbuo aengx haih dorh naaiv Ziouv nyei kuv fienx mingh taux ganh dauh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo juix norm ziangh hoc bun Ziouv dorh daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ziouv aac, Ziouv aac, yie tov, yie se zuiz-mienh, tov Ziouv buangh zuiz. Sienx Ziouv maiv zuqc dingc zuiz, sienx Ziouv maiv zuqc dingc zuiz, duqv maiv baengh orn caux Ziouv horpc hnyouv. Yie zungv maaih nyei kuv fienx, kuv fienx nyei qaqv ziouc sienx ninh nyei mienh. Naaiv orqc, nor ih zanc mbuo lomh nzoih nyei daaih mangc wuov yietc yiemc jiex yietc yiemc mingh orqc. Da'yietv gorngv se Tin-Hungh nyei Dorn, Yesu Giduc nyei kuv fienx hnangv naaiv jiez gorn. Mbuo yietv gorngv taux kuv fienx nor, mbuo jangx taux haaix nyungc? Orqc, zeiz nyei kuv fienx nor, bun mienh a'hneiv nyei, dongh wuov bun mienh duqv longx nyei. Se zeiz orqc, se Ziouv Yesu benx wuov kuv fienx weic haaix diuc? Se kuv fienx se gorngv taux Ziouv Yesu, gorngv taux Ziouv Yesu ninh daaih njoux mbuo. Orqc, mbuo mv zuqc mietc, mv baac mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc se weic zuqc mbuo sienx kaux Ziouv Yesu. Naaiv se orqc, kuv fienx se mbuo dauh dauh zuqc mietc, mv baac Ziouv Yesu ninh laengz siev ninh nyei maengc weic mbuo duqv njoux. Maaih deix mbuo orqc, duqv haiz mienh gorngv, Ov, yie mingh zunh kuv fienx nor orqc. Mbuo mingh zunh kuv fienx, mbuo gorngv taux haaix nyungc? Maaih deix gorngv, O, meih mbuo daaih sienx liuz Ziouv nor, Ziouv oix ceix fuqv bun meih mbuo. O, meih mbuo daaih sienx Ziouv nor, Ziouv Tin-Hungh oix bun meih mbuo guangc duqv ndutv hieh baengc, hieh goiv mienv lorz haaix. Naaiv mbuo zuqc haiz gorngv, O, gengh nyei benx kuv fienx niaa. Zeiz nyei orqc. Mienh muoz-doic, naaiv yaac benx kuv fienx nyei weic zuqc benx longx nyei jauv. Mv baac zien nyei kuv fienx dongh Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo hiuv nyei se mbuo duqv njoux, njoux nyei mv se mv zeiz naaiv norm sin dongh mbuo mangc duqv buatc duqv njoux, mv baac mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux, duqv yietc liuz mingh caux Ziouv yiem. Orqc, kuv fienx se mbuo hiuv duqv mbuo benx zuiz-mienh. Orqc, mbuo zuqc daic, mv baac Ziouv Yesu daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Ziouv Yesu daic mingh buo hnoi, Ziouv Yesu aengx panh nangh nzuonx daaih. Wuov Maako oix bun mbuo hiuv taux wuov naaiv norm kuv fienx aqv. Weic zuqc kuv fienx maaih ziex nyungc kuv fienx nyei, zeiz nyei fai? Gorngv mbuo duqv haiz fienx gorngv, O, nyei dorn nyei sieqv sengx duqv bieqc wuov longx nyei houx-dorngh, naaiv yaac benx kuv fienx. Orqc, mv baac nor naaiv, dongh wuov Maako gorngv nyei se kuv fienx se gorngv taux Ziouv Yesu. Mbuo yietv gorngv taux kuv fienx nor, mbuo gengh a'hneiv nyei. Naaiv Maako lengc jeiv nyei gorngv taux kuv fienx se gorngv Ziouv Yesu aqv. Gorngv mbuo mingh zunh kuv fienx, mbuo za'gengh nyei zunh gorngv taux Yesu, duqv gorngv taux njoux en nyei fai? Maako oix bun mbuo hiuv gorngv kuv fienx se Ziouv Yesu Giduc. Ziouv Yesu Giduc se benx wuov Tin-Hungh nyei Dorn. Nor mbuo buatc Maako ninh fiev zaqc nyei mbuo yietv doqc bieqc hnyouv aqv. Orqc, ninh gorngv kuv fienx se hnangv naaiv jiez gorn nor. Maaih deix mbuo haiz mienh gorngv mingh zunh kuv fienx, mv baac mbuo mv hiuv duqv hnangv haaix nor jiez gorn. Naaiv Maako daaih gorngv mbuox mbuo orqc, gorngv hnangv haaix nor jiez gorn kuv fienx. Naaiv aqv nor, ninh gorngv orqc, da'nyeic ninh gorngv se wuov douc waac mienh, I^saa^yaa, fiev jienv, Tin-Hungh gorngv, Mangc maah! Yie oix paaiv yie nyei douc fienx mienh mingh ndaangc liuc leiz meih nyei jauv. Maako ninh jiez gorn gorngv nyei orqc, gorngv se kuv fienx hnangv naaiv oc, Ziouv Yesu oc, se yiem wuov loz-ngaengc waac wuov Ziouv Tin-Hungh nyei douc waac mienh, I^saa^yaa, gorngv nyei jauv wuov orqc. Ih zanc taux aqv, naaiv se gorngv ndaangc camv baeqv hnyangx aqv. Yiem wuov loz-ngaengc waac se orqc, dongh ndaangc Ziouv Yesu cuotv seix wuov. Liuz siang-ngaengc waac naaiv, dongh wuov Ziouv Yesu cuotv seix daaih, Ziouv Yesu zoux nyei gong wuov orqc. Mbuo mangc naaiv Ging-Sou nor, Ging-Sou benx yietc buonv hnangv orqc, mv baac wuov yiem loz-ngaengc waac bieqc taux siang-ngaengc waac naaic maaih 400 hnyangx, dongh wuov Ziouv mv gorngv waac, Ziouv mv jiu tong caux wuov baamh mienh. Weic zuqc wuov mbuo mangc naaiv I^saa^laa^en Mienh, dongh wuov Ziouv Tin-Hungh hnamv haic, Ziouv Tin-Hungh ginv ninh mbuo daaih benx wuov Ziouv nyei baeqc fingx, ginv ninh mbuo daaih weic oix ceix fuqv, ginv ninh mbuo daaih weic bun Ziouv Yesu gan naaiv norm fingx njiec daaih njoux naaiv baamh gen lungh ndiev mienh. Mv baac ninh mbuo zoux bun Ziouv Tin-Hungh mun hnyouv orqc, ninh mbuo mingh zaangc a'nyiec nyei zienh. Gorngv mbuo mangc orqc, wuov I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo maaih hungh, 40 dauh hungh, mv baac maaih zoqc dauh hnangv dongh wuov gengh nyei gan Ziouv, gengh nyei longc Ziouv wuov. Hnangv naaic nor 400 hnyangx dongh wuov Ziouv mv gorngv waac, Ziouv mv jiu tong caux wuov baamh mienh. Nor Maako orqc, ih zanc ninh fiev taux kuv fienx nor ninh gorngv, O, zinh ndaangc wuov I^saa^yaa fiev jienv hnangv naaiv gorngv orqc, gorngv, Yie oix paaiv yie nyei douc waac mienh mingh ndaangc liuc leiz meih nyei jauv. Orqc, naaiv ninh gorngv nyei se yiem wuov I^saa^yaa Sou 40 da'faam wuov hnangv naaiv gorngv orqc. Liuz nor, yiem Maa^laa^ki Sou da'faam zaang yaac gorngv hnangv naaiv orqc. Maa^laa^ki yaac gorngv, I^saa^yaa yaac gorngv taux wuov Ziouv Yesu oix daaih nyei ziangh hoc wuov, oix maaih haaix nyungc cuotv daaih ndaangc. Nor naaiv bun mbuo buatc orqc, gorngv se wuov ih zanc cuotv aqv. Nor mbuo gorngv taux hungh diex ninh oix bieqc haaix norm mungv, oix bieqc haaix norm laangz nor, maaih hungh jaa nyei mienh mingh mbuox wuov laangz mienh gorngv, O, hungh diex oix daaih oc, haaix norm hnoi, haaix norm hnoi meih mbuo zuqc mbenc ziangx zoux biauv sung nzengc, zoux mbuo nyei huingx sung nzengc weic zuqc hungh diex oix bieqc daaih naaiv norm laangz. Taux naaiv norm hnoi nor hnangv haaix nor, yaac maaih baeng daaih ndaangc orqc, niouv jienv cie daaih ndaangc, yaac maaih ziex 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 jaax cie nyei daaih ndaangc. Mienh za'naaic hiuv duqv gorngv, O, hungh diex daaih aqv. Naaiv hnangv naaiv orqc, Ziouv Yesu se benx maanc hungh nyei Hungh, benx Ziouv. Naaiv aqv nor, Ziouv oix bun wuov Ziouv Tin-Hungh nyei douc fienx mienh mingh ndaangc bun baamh mienh zieqv duqv gorngv, O, naaiv aqv se zien aqv, Ziouv Yesu aqv. Zien aqv, zeiz Ziouv Yesu aqv. Ziouv Zaangc Diex, yie doz zeiv cuotv nyungc maanc wuov daaih, doz zoux ziangh maengc nyei gorn-nyouz. Yesu se Njoux Ziouv, ninh zoux jangx ziux muangx nyei lungh ndiev. M'zing maengc mangc buatc zaux mbaih nyei mienh haih yangh jauv, butv baengc mienh haih longc norm nduqc mienh. Nor mienh muoz-doic, gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbuo mangc jienv mingh nor, bun mbuo lomh nzoih nyei mangc gaax Ging-Sou gorngv haaix nyungc liuz, deix hnoi mbuo ganh mingh doqc mbuo yaac haih bieqc hnyouv gorngv se, ov, naaiv aqv, Ging-Sou gengh nyei hnangv naaiv gorngv. Mv zeiz gorngv haaix liuz zanc gorngv nor, bun mbuo mangc gaax gorngv Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv. Da'nyeic naaiv gorngv taux wuov douc waac mienh. Douc waac mienh ninh mbuo zoux haaix nyungc gong? Yiem wuov loz-ngaengc waac wuov mbuo buatc Ziouv nyei douc waac mienh naaiv, ninh mbuo duqv zipv Ziouv nyei waac. Ziouv daaih yiem mbeix mbeix, maaih deix Ziouv daaih gorngv bun ninh mbuo haiz, Ziouv yiem ninh mbuo nyei hnyouv gorngv cuotv daaih liuz, ninh mbuo mbuox baeqc fingx. Maaih deix hungh diex buatc kouv naanc nyei jauv daaih, ninh mbuo hiuv gorngv naaiv weic haaix diuc. Zinh ndaangc ninh mbuo maiv Ging-Sou hnangv mbuo naaiv orqc. Ninh mbuo hiuv gorngv Ziouv Tin-Hungh bun ninh mbuo hnangv haaix nor zoux. Hungh diex ziouc mingh lorz Ziouv nyei douc waac mienh daaih gorngv mbuox ninh mbuo. Oix hnangv Yo^si^yaa buatc wuov Ziouv nyei Ging-Sou, ninh heuc wuov ninh nyei mienh mingh lorz douc waac mienh daaih porv mengh bun ninh muangx. Douc waac mienh mbuox ninh gorngv se laaix wuov Yu^ndaa Mienh maiv muangx Ziouv nyei waac, Ziouv oix mietc ninh mbuo, oix mietc naaiv norm guoqv aqv. Mv baac meih aqv, meih lorz Ziouv Tin-Hungh, meih hnamv Ziouv Tin-Hungh, meih mv duqv buatc, maiv duqv buangh naaiv deix kouv naanc, meih daic ndaangc. Naaiv orqc, Ziouv nyei douc waac mienh mbuox ninh. Liuz hnangv naaic ih jaax hnoi mbuo maaih Ziouv nyei douc waac mienh nyei fai? Weic zuqc mbuo maaih jienv Ging-Sou ni. Ziouv Yesu mbuox mbuo oix zuqc mingh zunc kuv fienx, bun zuangx mienh hiuv duqv zien-zien nyei maengc. Daic mienh cuotv zoux se maiv gaengh hiuv duqv zien maengc nyei fienx. Maaih deix mienh za'gengh maiv lamh kaux dorngx. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv ei Ziouv bun mbuo nyei leiz, gapv siepv deix bun kuv fienx gorngv lungh ndiev. Ziouv Zaangc Diex hnoi-hnoi zuov mbuo gapv hnyouv gapv fiem gapv leiz zuotc mingh zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Maaih mienh camv-camv meih, meih haih jiex naaiv kuv fienx. Maaih mienh camv-camv yiem Saadaan buoz-ndiev. Wuov deix mienh hnoi-hnoi zuov mbuo dorh ziangh maengc nyei kuv fienx tengx zuangx mienh kungx nzoih daaih zipv siang maengc. Nor maaih deix mienh heuc fin-saeng zunh doz mienh, maaih deix ninh mbuo yaac heuc gorngv Ziouv nyei gong-mienh, maaih deix ninh mbuo yaac heuc gorngv Ziouv Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Mbuo ih jaax hnoi maaih ziex nyungc hnamv, maaih ziex nyungc gorngv nyei, mv baac mbuo buatc yietc nyungc gorngv Ziouv nyei zunh doz mienh orqc, mbuo maaih Ging-Sou aqv, mv baac ninh mbuo porv mengh Ging-Sou bun mbuo bieqc hnyouv fai maaih deix naaiv mbuo heuc wuov fin-saeng naaiv orqc. Hnangv haaix nor yaac zeiz, maiv gunv hnangv nor heuc yaac zeiz, ninh mbuo porv mengh Ziouv Tin-Hungh nyei waac gengh nyei zuqc bieqc hnyouv caux Ziouv nyei kuv fienx liuz, oix zuqc bun wuov Singx Lingh dorh mbuo cingx daaih haih porv mengh duqv bieqc hnyouv. Maiv gunv naaic dauh orqc fin-saeng ninh doqc Ging-Sou daaih mbu'ziex ziepc hnyangx, se gorngv ninh mv duqv kaux Ziouv nyei Singx Lingh daaih porv mengh Ziouv Tin-Hungh nyei waac naaic, Ziouv nyei waac maiv haih hluo duqv caux mienh nyei hnyouv. Kungx bun wuonh zaang bun mienh hiuv duqv Ging-Sou gorngv, o, naaiv benx Ziouv Tin-Hungh Ging-Sou. O, Ging-Sou se maaih 66 buonv, maaih haaix dauh fiev, maaih haaix nyungc, maaih hnangv nor mbuox. Naaiv benx wuov wuonh zaang. Mv baac dongh wuov doqc kuv fienx nyei mienh wuov, ninh mbuo zuqc porv mengh Ziouv nyei waac nor, oix zuqc yiem Ging-Sou gorngv cuotv daaih bangc Ziouv nyei Singx Lingh daaih porv mengh bun mbuo haih bieqc hnyouv duqv. Hnangv naaiv orqc, mbuo hiuv nyei mbuo dauh dauh yaac benx Ziouv Tin-Hungh nyei gong-mienh fai benx Ziouv Tin-Hungh nyei douc waac, Ziouv Tin-Hungh nyei douc fienx mienh. Douc waac fai douc fienx naaic nyei a'leiz mbuo mv haih la'guaih gorngv, zeiz nyei fai? Ziouv nyei waac, Ziouv se benx maanc hungh nyei Hungh. Gorngv hungh diex paaiv mbuo orqc, gorngv se mbuo zuqc dorh naaiv deix fienx mingh mbuox wuov baeqc fingx ov, mbuo daaih zuqc ei jienv wuov hungh diex nyei waac gorngv hnangv. Ziex dauh ziex dauh nyei, maiv gorngv Ziouv nyei waac aqv, maiv mangc Ging-Sou gorngv dongh wuov ganh oix gorngv nyei. Maaih deix dauh Ging-Sou daaih gorngv nyei, mv baac aengx auv nzuonx dongh wuov oix bun mienh oix muangx nyei wuov hnangv. Zien nyei douc waac mienh maiv haih hnangv naaic nor gorngv orqc. Zinh ndaangc yiem loz-ngaengc waac yaac maaih jaav douc waac mienh camv gau, ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei, maaih jaav njaaux leiz nyei mienh orqc. Weic naaiv mbuo gengh yaac zuqc hiuv duqv Ging-Sou longx. Nor mbuo mangc gaax gorngv se douc waac mienh wuov dauh wuov Tin-Hungh gorngv, maaih laanh mienh yiem deic-bung-huaang heuc jienv gorngv, oix zuqc liuc leiz Ziouv nyei jauv. Ninh nyei jauv oix zuqc koi zaqc nyei. Nor da'nyeic nzunc mbuo oix gorngv taux naaiv laanh mienh se benx haaix dauh nor orqc. Zeiz nyei orqc, naaiv laanh mienh ninh daaih gorngv taux ninh mbenc ziangx aqv, bun mienh hiuv gorngv se Ziouv Yesu se benx Njoux Ziouv aqv. Ziouv Yesu oix daaih njoux mbuo, mbuo zuqc goiv hnyouv. Nor orqc, mbuo dauh dauh sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yaac benx Ziouv Tin-Hungh nyei douc fienx mienh, fai benx Ziouv Tin-Hungh nyei douc waac mienh, orqc, gorngv Ziouv Tin-Hungh nyei waac bun ganh dauh hiuv. Mbenc ziangx Ziouv Yesu nyei jauv fih hnangv nyei hnangv naaiv dauh aqv. Ninh yaac zuqc mbenc ziangx Ziouv Yesu nyei jauv daaih da'yietv wuov nzunc. Ih zanc mbuo zuqc mbenc Ziouv nyei jauv, mbenc mienh nyei hnyouv, gorngv Ziouv nyei jauv bun mienh hiuv, weic mbenc jienv ninh mbuo Ziouv daaih da'nyeic nzunc. Mv baac se gorngv mbuo mv hiuv duqv norm kuv fienx, mbuo mv haih gorngv. Orqc, mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv nyei jauv ndaangc, mbuo cingx daaih haih gorngv. Hnangv naaiv gengh nyei laengz zingh wuov mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haic. Mbuo buatc naaiv Maako gorngv, gorngv se kuv fienx se hnangv naaiv jiez gorn naaiv aqv. Maaih laanh mienh daaih ndaangc, orqc, dauh ninh daaih liuc leiz jauv bun Ziouv, bun mienh hiuv duqv naaiv aqv, Ziouv aqv, Ziouv Yesu aqv. Nor orqc, nor da'nyeic nzunc mbuo daaih mangc wuov Yo^han naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh nyei douc waac mienh naaiv ninh zoux nyei gong hnangv haaix nor, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zuotc ninh, weic zuqc mbuo dauh dauh zungv benx wuov Ziouv Tin-Hungh nyei douc waac mienh orqc. Nor ih hnoi laengz zingh mienh muoz-doic meih mbuo lomh nzoih nyei daaih mangc. Ih hnoi mbuo mangc da'yietv mingh taux da'faam hnangv. Nor da'nyeic nzunc mbuo aengx mangc borqv jienv naaiv mingh orqc. Nor se tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo hnamv Ziouv Tin-Hungh nyei waac camv jienv faaux orqc, bun mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei waac ndo jienv mingh orqc. Se laengz zingh meih mbuo lomh nzoih nyei yiem naaiv caux yie juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv da'nyeic nzunc mbuo aengx buangh jiex oc. Ziouv Yesu mbuox mbuo oix zuqc mingh nzung kuv fienx bun zuangx mienh hiuv duqv zien-zien nyei maengc. Maaih mienh camv caux se maiv gaengh hiuv duqv ziangh maengc nyei fienx. Maaih deix mienh za'gengh maiv lamh kaux dorngx. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv ei Ziouv bun mbuo nyei leiz, gaanv siepv deix bun kuv fienx gormx lungh ndiev. Ziouv Zaangc Diex naaiv hnoi zuov mbuo gapv hnyouv gapv fiem gapv eix, zuotc mingh nzunc Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Maaih mienh camv, camv haic maiv haih jiex naaiv kuv fienx. Maaih mienh camv corc yiem Saadaan buoz-ndiev. Wuov deix mienh hnoi-hnoi zuov mbuo dorh ziangh maengc nyei kuv fienx, tengx zuangx mienh bun nqoi daaih zipv siang-maengc. Sienx liuz nyei zuangx mienh oix zuqc zuangx fim zuangx eix, lomh nzoih mingh zunc Ziouv en nyei kuv fienx. Fongc horc hnyouv caux mbuo nyei sin, zinh nyaanh weic Ziouv nyei gong, gunv hnamv longx oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Ga'nyiec daaih jiez sin gapv jaax dongh hnyouv fu-sux Ziouv Yesu, paaiv mbuo mingh norm-norm dorngx. Zunc kuv fienx mbuox mienh sienx Ziouv, bun mienh lomh nzoih njien-youh, juangc gorx-youz, zuangx jienv yiem Ziouv Giduc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.